Já, Brynjar, þessi leikur fór ekki alveg eins og því að við kannski áætlaði ykkur, en... Byrjunin á honum fór eins og við höfum áætlaði ykkur. Já, nákvæmlega, því tókuð alveg örugga, svolítið örugga sigur í fyrstu runni. Já, fyrstu tvær voru runni bara mjög góðar hjá okkur. Við hefðum svo sem alveg geta og áttum góða möguleika að landa sigri þarna í annari runni, en það tókst ekki og eftir það náðum við okkur bara ekki upp úr læðinni, sko. Nei, það var eins og þeir fengu eitthvað mikið sjálfstraust að vinna þessa hrinu afturöldingadrengirnir. Þannig að þetta var fyrsta eða önnur hrina sem þeir vinna á leiktíðinni. Þeir eru bara búin að spila tvo leiki og vinna eina hrinu. Þannig að þetta var þeirra fyrsti sigur. Þannig að það var eins og þetta þeir eldust allir við að vinna þessa hrinu og bara settu allt í gang. Ekki spurning. Þeir bara komu inn í ja sérstaklega þriðju og fjórðu með mjög góða móttöku og fengu eins og segir rosalega mikið sjálfstraust í kjölfarið. Þannig að það bara gekk allt upp og þeir spiluðu mjög vel. Þetta var allan skemmtilegu leikur á að horfa og fullt af góðum hlutum að gerast. Já, ég sammála því, já, sérstaklega framan af fyrir okkur, svo fannst við að bara slaka á og þeir rísa, þannig að það var, mér fannst of mikill munur á þessum tveimur síðustu hrinum. Já, reyndar, önnur hrina var skemmtilegust þessu og hún fór í upphækkun. Hún var frábær, mjög vel spilaði beggja hálfum. Það var skemmtilegt, takk fyrir komuna. Sömuleiðis, takk.